Ya família, bom dia, bom dia. N ben splika nhos so akontisidu di onti i antis di más N ta dexa nhos kel áudiu li pa nhos obi. Bro, é só pa N fla bo ma faze dretu na ka entra na kel polémika la, bu sa intende? Pamodi kuzê popu ntxeu ben dja responde, dipôs polémika li ta bira suju, bu sa intende? Bo bu ten bu karisma, bo bu ten bu imajen, bu ta ganha mutu más na fika fokadu na bu divulgason, bu sa intende? El ta kunpra se géra, mi N puxa-l tanbê pa mensionamentu, dja ta fika ma géra mi ku el no fundu, no fundu, no fundu, no fundu é mi ku el, pamodi ki ta move tudu karta li é el. Si nen, si ka tivesse logradu Toninho Texas 12 Maio, N ka tinha nun prublema na nha vida. Nton, no fundu, no fundu, gera sempri foi mi ku el, el propi ki N kria txoma prublema. Nton, dja fasi esclarecimento. Ami, u ke ki N ta dadu konsedju? Pa bu propi ben, e ka ba tenta ba justifika nada, ba kuza, da so ma N papia la, bu sa ntende? Ma bu, ma bu, ma bu ka foi nada diferenti a bo. Ago, si bu kre ba tenta responde, bu ta da mas olofoti, abo bu ten mas alkansi ki mi, bu ta ben traze algen pa mi pa ben odja kuse ki sa ta pasa, pa ben nha stories, pa ben keli, pa ben kila. É so da mas olofoti, dipos bu ka sabi ti undi bu pudi ganha, ti undi bu pudi perde. Abo é algen ki simplesmenti ka ten nada di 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 ganha. Nton ka ganha tudu ki tu ganha. Nton gosi kualker muvimentu ki tu fazi é so di perde. É so di perde. Você entende? Mi ngosta di bo, sima ngosta del tanbe no fundu. Você entende? Pamodi sima minina fla, ya é tristi tanbe nhos tudu amigu na kes kuza la. Nton ngosta di bo, nka sabe ngosta di fazi kuza pa bu manxa. Sigi na bu divulgason, bu finji ma kila ka nada ver ku bo. Ya família, kel áudiu li, si não me engano, ta parse data na fotu foi enviadu 9 di abril, ki foi kuandu staba na prublema ku Puntxusku i Alexandre fla, no, mi kre entra, mi ten ki ta entra, mi ten ki ta entra, pamodi kuzê? Pamodi é pa un mandadu di Puntxusku, é se patron, e ten ki ta entra. N da-l tudu konsedju, N fla, ka bu entra na polémika pamodi polémika é un ária suju. Proteje bu imajen, abo é un pesoa karismátiku, ka konxedu pa kes kuza la, ka bu entra. Ami N sabe ma kulpa é ka di bo, ami N sabe ma el ki ta move tudu pa tudu pasu pa tras. Tudu la, tudu ben. Inda kel otu dia N torna poi mas un print na stória ki ki torna fla, no, mi ka sa kurti, mi sa kurti entra, ma ka sa sabe, N torna fla, bro, bro, proteje bu imaji, ka bu entra na kel área la. Ti la tudu ben. Onti du nada, gajo ta labanta sedu pa manhan. Ta poi vídeo ta goza ku mi. Engenheiro aguenta pressão, ta poi nha música ta badja. E, ami para, N pensa, N fla si, anos tudu faladu, tudu fixe, tudu fine, pamodi ki gajo ta ben atakan si? Dentu kel, komu ami tanbe é nha área, N da-l. N bota-l kel piada pa N fla si, pamodi ku ta agradese algen, pamodi pa bu konxe un sala spetákulu, ami nunka bu agradese-m na bu vida pa nada ki N fase pa bo. Kel un kuza la foi sufisienti pa kai ku se maskra. Kel un kuzinha la, un algen ki ta fla ma se kabesa ma el é umorista, pega kel kuza la bu faze-l en umor. Mo gaju transforma pa konpletu. Bai ba posta fla ma mi N ka ta intxi nun xou sen el. Bai ba fla ma mi sta frustradu pamodi Vandinha ka pega. Torna ben, torna fla ma mi nha fama é grasas a entrevista ki el ta faze na nha xou. Ti la tudu ben. Ti la N toma-l tudu ben. Agó, dipôs, kantu ki fika na kel kuza di puxa-puxa, gaju rezolve go graba el. El ki ben ku kuza, el ki invita pa ka entra na kel kuza, dipôs el graba el. Para di sigi-m, ka ta responde mensajen, di serteza nha. Nha flyer dja kai ku el pamodi e ka ta e ka ta bai. Ago N ta pergunta pesoal e ki ganansia é kel-li? Ki galan e ki ganansia ki kel-li ki nhos tene dentu Lisboa? Ami es simana é últimu iventu ki N sta faze na Lisboa. N sta larga nhos ku Lisboa pa nhos ba tranka na kadera, ok? Pamodi ami N ka ten ipótisi, N ka sa intende é dos amigu ah. ki ta ben pratikamenti pa riba mi di kel manera li pamodi un sinplis iventu. Ago bu ta ben fla ma bu tene públiku dobru di staleru. Ami, ami kantor, ami N ka ta ba kanta gosi la staleru pamodi ma pikinoti ma grandi nau. É un promotor ki kontrata-m. Anhos é so nhos ki pode kume. Anhos é so nhos ki ten ki kume dentu Lisboa. É nhos ki ten ki ta faze 10, 20, 30 mil euro tudu simana. El é ka pode kume. Ami N ka pode kume. Vitor Freire ten 10 verson, nunka es konvida-m. United ten mas, tirando el off material ki nha propi show, ten anus ki N lenbra pisa palku United. Di kes ki N ta pisaba na antigu, nunka bu ntxus ku paga-m. Pamodi bo ki nhos sta tudu rivoltadu ku un sinplis show di meu. I dipôs, nhos ta ben, nhos ta ben tenta go ingana públiku. Pa nhos ben tenta fla ma nhos sa ta karu. N ta lansa nha data un mês antis di nhos. Un data ki ripiti 2 anu sen troka un dia di diferensa serandu tirandu ki ta kai senpri ta ten ki ta ser senpri sábadu un simana di diferensa ka kai nhos ki sta xinti atakadu. Família, ami N ka ta intende, ami N ka ta intende kel-li é ki é ki merkadu ki nu sta nel. Úniku kuza ki N ta fla é kel-li ki é kel sklarisimento. Ami N ka ta sta na marketing, ok? Ami tudu kuzas ki ta pasa ku mi é real. Kenha ki ta fla si, ah, abo bu sta sempre na polémika. Não é ka sempre na polémika, não. Ami é kel un rostu li ki Deus da-m. É kel un rostu li ki Deus da-m. Deus ka da más ninhun. N ka inporta fama, N ka inporta múzika, N ka inporta nada. Inporta so ben li kontinua ta fala nhos kel ki é verdadi. Pamodi mi sema es ka ta ben, mi sema es ka ta dialoga ku mi. Pamodi ses maskra tudu ta ba ta kai, dia pa dia ta ba ta kai. É so kela família. Bon feriadu pa nhos.